Nes I dyfu fyny yn yr ardal yma, lawr y lôn yn Llansannan, ac 2 wsos yn ôl nes I symud yn ôl yma ar ôl dros 5 mlynedd ar 20 o feidio fod yma, a iesgob, mae'n deimlad da. Mae'n rhywbeth special, mae'n rhywbeth yn yr aer yn yr ardal yma I fi. Pan dwi'n meddwl am pobl yr ardal yma, dwi'n meddwl am bobl da, dwi'n meddwl am bobl cyfeillgar, a dwi'n meddwl am gymuned. Ond be dwi ddim yn meddwl amdano fo o reidrwydd ydy pobl hyderus. Da ni'n bobl powld, da ni'n bobl sy'n fodlon sgrechian dros yn hawliau, a dwi'n teimlo bod ni rŵan fel Cymru mewn sefyllfa lle mae gennym ni yr gallu a'r adnoddau I sefyll ar yn traed yn hunain ac I fod yn wlad annibynnol. Say yes!